Muy buenas amigos, vamos a hacer otro pequeño video desde mi garachito para el mundo. Se suena bien, ¿verdad? Desde mi garachito para el mundo. Y acá está, como siempre, mi amigo Benny y mi amiga Jenny, mis dos niños. Y en esta ocasión tengo este par de botas que le vamos a cambiar las suelas porque ya no sirven. ¿Verdad? El motivo de esta suelita es de que, como ustedes pueden ver, en sus zapatos de trabajo, pero le ponen algo muy suave. Esto es esponja. No debería llevar esto, ¿verdad? Tiene que llevar algo más fuerte, más consistente, ¿verdad? Como la tienen estos zapatos, ¿verdad? Esta suela es fuerte, vean. Esto es más duro. A este también le vamos a cambiar la suela. Y bueno, este está bien de la costura de acá. Pero tenemos el compañero que está más destrozado, ¿verdad? Lo vamos a costurar de acá, tal vez de acá. Lo vamos a costurar esta parte con esta parte que ven aquí, que es blanquita. Nosotros le decimos la antesuela, ¿verdad? No sé, algo otro como le llamarán. Porque sí le dio duro el amigo. Bueno, son zapatos de trabajo. Ahí este amigo trabaja en lo que es la soldadura, haciendo edificios allá en Los Ángeles. Ya ven, entonces pues sí, lleva mucho. Los ocupan para trabajo pesado. Y tenemos este otro amigo que me trajo esto, lo mismo, este sí le dio más duro porque los abrió de los dos lados, de aquí, de aquí y de aquí. Pero no hay problema porque yo soy el cirujano de los zapatos. Yo los voy a dejar como nuevos, como estrellas de cine, pues así bien estiraditos. Y le vamos a cambiar la suela. Ve, todo. Y ya van a estar listos para trabajar mucho mejor, ¿verdad? Porque el que anda trabajando con unos zapatos así no anda tranquilo. ¿Verdad? Gracias a Dios tenemos trabajito para este día y tal vez hasta para mañana con estos zapatitos, ¿verdad? Y ya verán, voy a tratar de hacer otro video ya cuando estén terminados para presentárselo ya cuando estén reparaditos bien, ¿verdad? Bueno, entonces siempre, ¿verdad? Encomendándolos a Dios, que siempre estemos al lado de Él para que los proteja de todo mal y los dé buena salud. Y los que están enfermitos, pues rogamos a Él para que les devuelva la salud, ¿verdad? Yo sé que sí, Él sí lo hace porque Él es bondadoso y bueno. Dios, en usted confiamos. Bueno amigos, pasen un buen día.